Avec ou sans chicane? Une chicane sur deux. Comme d'habitude, tu connais la maison, hein, enfin voilà comment ça se passe. J'ai regardé un peu pour me remettre en Voilà, idée. le bike quiz et tout, etc. Donc j'espère que tu as bien révisé. Un petit peu. Est-ce que tu es capable de me citer une ou plusieurs motos concurrentes directes de la Kawasaki Z650? Il y a la MT-07 directement. Après, je t'avouerais que là, comme ça, de tête, je pense qu'à la MT-07. Parce que c'est les deux seuls qu'il y a en général dans les auto-écoles. Après, avant, la remplaçante de celle-ci, enfin, la Z, elle a remplacé la ER 6N. Mais à part ça, ouais, non, c'est les deux seuls que j'ai en tête là directement. Imaginons, quelqu'un arrive et te propose 100 000 € et tu arrêtes la moto à vie. Est-ce que tu accepterais? À vie. Après, avec mes enfants, c'est vrai que ça peut aider sur pas mal de choses. Donc, je pense quand même que je prendrai l'argent pour faciliter la vie de tous les jours avec mes enfants et ma compagne. Un petit sacrifice pour la famille. Voilà, c'est la famille en priorité. Est-ce que tu en es ravi de ta moto? Si oui, pourquoi? Et si c'est non, bah pourquoi? Oh, moi, j'en suis super satisfait, hein. En plus, j'ai appris là-dessus à l'auto-école, donc je connais, enfin, mis à part que là, il n'y a plus les carénages qui font un truc énorme. Elle est toujours aussi maniable et tout. Et puis, comme je te dis, je cherchais des MT-07 au début. Au final, je me suis dit non, je vais rester sur le même modèle sur lequel j'ai appris. Et puis comme ça, elle est maniable. Elle m'a permis d'éviter des petites erreurs de débutant. Elle m'a permis de les rattraper rapidement, de par son poids et sa maniabilité. Non, franchement, aucun regret. À part la ligne d'origine qui est dégueulasse. Mais du coup, c'est bon, elle est changée. C'est le premier truc que j'ai changé. Partir en road trip avec ton pire ennemi ou rester à la maison avec ta petite chérie? Rester à la maison avec la petite chérie. Ta prochaine moto? Une fois que j'aurai passé la passerelle, 3 modèles de moto qui m'intéressent vraiment. La CB650R. Deuxième choix, KTM 890. Pareil, pour rester sur du bicylindre pour le coup. Et du coup, la dernière, la Suzuki GSX-S 750. Je connais déjà la réponse, mais je vais quand même la poser. Ta famille ou la moto? La famille, Yes. sans hésitation. Avec ou sans chicane? Une chicane sur deux. C'est ce qu'elle a actuellement. Donc, Ton youtubeur préféré? Toi. Moi? Bon, c'est un peu facile, à part moi. Erdose, ouais, j'aime bien. Déjà, il est nantais et puis il est posé dans ses vidéos. C'est un exemple, franchement, quand il se fait couper la route ou autre, il reste d'un calme. J'hallucine. À chaque fois, je fais putain, je devrais être comme lui parce que je suis pas aussi patient, moi. Et pour finir, donne-moi les raisons pour lesquelles tu pourrais arrêter la moto. Une raison là comme ça, je sais pas. Ouais, vraiment qu'il y a
un gros drame autour de moi, mais ouais, non, je pense pas. Enfin, franchement, là, comme ça, de but en blanc, je sais pas du tout. Sinon, non, ouais, je vois pas. J'ai pas de raison particulière. Pour finir, du coup, est-ce que tu peux te présenter prénom, ville d'origine, ta première moto et ta dernière moto? Mon prénom, Simon. Ma première moto, la Z650. Je suis originaire de Nantes et maintenant, j'habite à une quinzaine de minutes de la Beaujoire, à côté des petits villages. Et il ne faut pas oublier aussi, c'est que tu as une chaîne YouTube. Enfin, tu t'es lancé. J'ai lancé depuis quasiment que j'ai commencé, que j'ai acheté ma Z. Donc c'est Ghostox Bike sur YouTube. Je suis aussi sur Insta et sur TikTok. Mais bon, TikTok j'ai vraiment lancé pour voir ce que ça pouvait donner. J'ai pas mal d'abonnés, mais bon, ça revient pas sur YouTube. Donc je me concentre sur YouTube. Donc n'hésitez pas à aller voir. Du coup, c'est une Z650 de 2018. Elle a servi de moto-école à la base. Tout l'entretien était top en concession Kawa, là où je l'ai prise d'ailleurs. Après, là, au niveau modification sur l'avant, je modifie rien du tout. Tout est d'origine. Phare, c'est avec ampoule, l'ABS d'origine, les clignots d'origine, les rétros d'origine. Ça, je souhaite pas du tout les modifier. Parce que je trouve ça lui va. Dans la ligne de la moto, je trouve que ça lui va. J'avais pensé à mettre des embouts de guidon pour les rétros, mais finalement, je suis pas trop fan. Donc l'avant, elle va vraiment rester comme ça. Après, du coup, elle est bridée à 47,5. Je suis en A2 forcément. Après, en full, elle peut faire 68 chevaux, si je dis pas de bêtises. Après, là, à ce niveau-là, par contre, j'ai changé la ligne. Donc la ligne complète sur les Z, tu changes la ligne complète directement. Une ligne Exil, c'est la Hyper Low en dual black, sortie collecteur jusqu'à la sortie d'échappement. Actuellement, faut pas le dire, mais elle est décatalysée. On pousse le vis, on enlève celle qui est le plus près du pneu, comme ça on espère que ça soit moins visible. Si je roule en quatrième à 50 en ville, ça atténue le bruit. Il faut juste faire attention après quand tu descends trop bas dans les tours, parce que vu que c'est un bicylindre, ça a tendance à vite retaper. Et après, l'autre truc que j'ai modifié, c'est le support de plaque. Franchement, sans te mentir, déjà c'était hyper long. Et ensuite, tu avais la plaque qui descendait. La même inclinaison, mais qui descendait. Vachement, presque au niveau de pneu, en fait. Ouais, c'est ça. Ça servait de garde-boue. C'est vrai que là, depuis que je l'ai plus, si je roule quand il pleut, j'en ai plein dans le dos. Mais bon, c'est pas grave, c'est plus beau, c'est plus esthétique. Après, en pneu, elle est montée en pneu Michelin. Quand je l'ai acheté, ils m'ont changé les pneus, ils m'ont mis d'office des Michelin. Les suspensions, c'est d'origine, du coup? Tout d'origine. Vraiment tout d'origine, sauf la plaque et la ligne. Après, pour les passagers, pas très confort. Il n'y a pas trop de matière. Mais moi, pour mon assise, pour le conducteur, ouais, non, pour moi, c'est correct. Après, comme je dis, c'est ma première moto, donc j'ai pas de point de comparaison. Le compteur, est-ce que tu as des options en plus au niveau du compteur que tu peux, je sais pas, cartographie Non, je peux voir ma conso. Après, je t'avouerai que je joue jamais dans le domaine. Ouais, t'as les choses basiques. Voilà, le trip 1, trip 2, c'est ça. la conso. La conso, moyenne à 4,3 litres. D'accord. Tu as aussi le niveau d'essence et tout. Ouais, niveau d'essence à droite. Voilà, j'ai 2 barres, mais tu verras quand tu vas la mettre droite, quand tu vas l'essayer, tu vas regagner du plein. Elle est magique, elle fait le plein toute seule. C'est magnifique. Là, la barre de température. Neutre, enfin les vitesses engagées, on a tout au tableau. Plein phare aussi. Le signe ABS il reste allumé jusqu'à ce que tu commences à partir. Ok, bon écoute, merci beaucoup. On va pouvoir passer du coup à l'essai. Je vais installer mon micro et voilà quoi, c'est parti. Et vous savez quoi? J'ai passé mon permis auto-école avec cette moto. Mais à l'époque, je connaissais absolument rien du tout. J'ai appris récemment en allant faire une visite à mon ancien moniteur. Effectivement, j'avais une Z650 comme première moto. Pratiquement 3 ans après, et me voilà. Donc aujourd'hui, entre mes cuisses, j'ai la Z650 de chez Kawasaki. Ok, on va ralentir. Il y a un passage piéton, soyons prudents. C'est une des motos les plus répandues dans les auto-écoles pour apprendre le pilotage ou à conduire une moto. Elle braque toujours aussi bien. C'est pour ça qu'elle est aussi répandue dans les auto-écoles. Elle est vraiment très légère. Aujourd'hui, j'ai la version bridée à 47 chevaux. Vous avez la possibilité de le débrider à 68 chevaux maximum. Mais concrètement, là, en bas régime, je ne ressens absolument pas le bridage. Là, j'étais en quatrième. Elle est très très couple. Ah oui, vraiment. Quoi. Ok, d'accord, ça marche. J'avais aucun souvenir, donc elle a aucune difficulté à reprendre en quatrième. Ça, c'est plutôt cool. Hein. Niveau position assise, plutôt bien installé, plutôt bien. Donc position roadster, un vrai roadster. Pas comme sur la MT où je suis plutôt en position trail, entre trail et roadster.
J'ai les jambes bien calées, le réservoir est assez fin ou fine, vraiment fin, voilà. Non, plutôt bien, donc est bien calé là, tu vois, juste à ces niveaux-là, donc le réservoir est bien calé. Donc ça peut être pas mal, et ça accroche bien. Qu'est-ce que je peux dire de plus? Donc les concurrents directs, les concurrentes directes de cette petite Z650. En face, on va retrouver par exemple la CB500F, ou encore la MT-07, ou encore la Monster 797, ou encore la SV650 de chez Suzuki. Si vous souhaitez avoir à peu près les mêmes performances. Écoutons un peu de son Exil. Allez. Ouais, en fait, tu peux changer de direction facilement. C'est un truc de ouf. C'est que tu peux vraiment, tu vois, là par exemple, j'ai pu anticiper, enfin changer de direction parce que j'ai vu la voiture. Et vraiment facile. Oh, par contre, les suspensions, elles sont beaucoup trop molles pour moi. j'ai fait un yo-yo. Suspension, clairement, c'est pas assez ferme pour moi. Il y en a qui aiment, le propriétaire. Pour lui, ça le va. Peut-être parce qu'il a une conduite un peu plus souple. C'est parti. Hop là, ouais. Une légèreté. Je suis en première. Ouais, elle est sensible en première, hein, la poignée de gaz. Je pense qu'avec un guidon street, ça peut devenir davantage maniable. La taille du guidon, ouais, vu que la moto est tellement légère, du coup, c'est pas vraiment un handicap. Allez, on va attaquer un peu plus cette portion. On va voir un peu ce qu'elle vaut. À le rattraper, mon gars. J'ai réussi à le rattraper. Ouais, franchement, qu'est-ce que tu veux que je te dise? Ouais, c'est une moto facile, quoi. Enfin, ouais, parfait pour les débutants. Rien à dire. Parfait, c'est parfait. J'ai envie de faire un tour de plus. Je commence à prendre goût.
vitesse. Vous voyez, à cause des suspensions qui sont trop molles, du coup, mes changements des changements de direction, ils sont un peu en deux temps, tu vois. Tu te redresses, tu as un petit remontant au niveau de la suspension. Je ne sais pas comment vous expliquer, je n'ai pas de mots techniques pour ça. Tu vois, tu fais en deux temps. Tu fais pas progressivement. Tu fais hop, hop, tu vois. Vous voyez quoi? Tu vois, tu es en deux temps, quoi. Tu redresses et ensuite, alors que tu peux pas enchaîner directement parce que les suspensions ne sont pas assez rigides, ne sont pas réglées à mon poids. En tout cas, en conduite sportive. Allez, c'est parti, on va aller à la rendre. Mais en tout cas, je me suis bien amusé. Ouais, bon test. Pour moi, c'est une bonne A2. Oh yeah! Bien. Que dire de cette petite belle machine très légère. Ouais, je t'avais dit. Ouais, très légère, elle est maniable. Enfin, t'as jamais eu une conduite sportive, j'imagine. L'accélération, mais dans les virages, j'ai jamais trop attaqué. Ouais, voilà, c'est pour ça. Tu décides d'un jour attaquer vraiment dans les virages, tu vas vite comprendre que les suspensions ne seront pas en fait adaptées pour ce genre de conduite. Donc ouais, trop souple. Donc du coup, je pense que tu vas vite changer d'avis. Mais ça viendra avec l'expérience. Hein. Ça viendra pas tout de suite. Je me suis quand même bien amusé, hein, donc il n'y a pas de souci là-dessus. Celle-ci est très bien, je n'ai pas du tout ressenti le bridage. Ah ouais? T'es là? Ah, d'accord. Ben voilà, j'ai dépassé. Oh, ah ouais, la vache. Ah oui, d'accord. J'ai dépassé une frontière, encore une fois de plus. Je suis content. Allez, tu me laisses 2-3 jours de plus. Ah, je te pose le genou. Ok, bah écoute, merci beaucoup pour cet essai. Écoute, à très bientôt pour une prochaine balade. Ouais. On se dit ça. Allez, super. Non mais vraiment génial, rien à dire.